Hello ripengrang, na·simangba sakantikon rimchaksoa ia Garo Tin Formula channel-ona. Da·alde na·simang forecast-na video-ko niangbo. Anga nambalko mingdok on·ataigen ne, first-chi minggittam aro second-chi minggittam. Da·ode mijalde na·simangna sem ba BS rakbrangnade namen namjokchimmo, first-o 80-onan ong·ajokchimmo. Iako BS ba sem dake ra·oan ong·ajokchim, iachi gipin nambalko on·chapeming namo. Namen namahachim, da·alba na·simang nimingna ra·e nibo ne. Anga first round-o kal·na gita minggittam nambalko on·atna. 33, 38, 88 ne. Da·ode second-o done kal·na gita 88, 00, 08. Ia mingdok nambalsan, iako na·simang, na·simangni target ong·genchim ong·ode kal·na gita man·gen ne.